Είναι μεγάλη χαρά για μας που σήμερα έχουμε μαζί μας τον Ντομινίκ, ιδρυτή της οργάνωσης Κοκοπελί, για να οργανώσουμε αυτό το σεμινάριο σποροπαραγωγής για επαγγελματίες βιοκαλλιεργητές. C'est un grand honneur pour nous d'avoir avec nous aujourd'hui Dominique, qui est le fondateur de Cocopelli, qui est ici pour faire ces séminaires pour les cultivateurs biologiques professionnels. Πες μας για το σεμινάριο που έχεις έρθει να κάνεις έτσι εδώ. Θα θέλαμε λίγα λόγια. Est-ce que tu peux nous dire quelques mots, juste très peu, pour ce séminaire que tu es venu faire aujourd'hui, ici? Donc, disons que la finalité ici, c'est, au bout de 2 jours, c'est de tenter de promouvoir la création d'un réseau de producteurs de semences bio, qui soit un réseau professionnel et qui puisse utiliser cette semence-là, non seulement pour la donner et l'échanger, mais pour la commercialiser. Ο σκοπός αυτού του σεμιναρίου είναι εδώ για 2 μέρες να μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα δίκτυο με επαγγελματίες βιοκαλλιεργητές, οι οποίοι όχι μόνο θα μπορούν να κάνουν σποροπαραγωγή με κατάνα, αλλά να μπορούν να την εμπορευματοποιήσουν επίσης. Πόσες ποικιλίες έχει η οργάνωση Κοκοπελί? Combien de variétés a la Cocopelli, l'organisation? Alors, Cocopelli, donc, nous avons 2 gammes différentes. On a une gamme qui est commercialisée sur toute l'Europe. Et donc, on a à peu près 1700 variétés de tomates, de courges, de laitues, de piments, etc., etc. Et en plus, on a 500 ou 600 variétés qui ne sont pas commercialisées, mais qui sont distribuées gratuitement aux adhérents. Ce sont des semences qui sont faites par les adhérents pour les adhérents, mais c'est un petit secteur au sein de Cocopelli. Le plus gros secteur, c'est effectivement la commercialisation de quasiment 1700 variétés en Europe. Έχουν δύο κατηγορίες, έχουν 1700 ποικιλίες που εμπορεύονται στην Ευρώπη. Και έχουν και μια δεύτερη κατηγορία που είναι 500 με 600 ποικιλίες που κυκλοφορούν μεταξύ των μελών μόνο, παράγονται και κυκλοφορούν, ανταλλάσσονται μεταξύ των μελών. Αυτή είναι η μικρότερη κατηγορία όμως, η πιο μεγάλη είναι αυτή που εμπορεύεται πλέον. Εκτός από τη Γαλλία, πού αλλού δίνουν σπόρους? En dehors de la France, où vous donnez de semences ailleurs? Est-ce que vous donnez des semences ailleurs? Voilà, donc Cocopelli, on a 2 objectifs fondamentaux. C'est une commercialisation de cette biodiversité en Europe pour la faire connaître, et puis ça fait vivre l'association. Et le fait qu'on ait plus de 12 000 adhérents permet en fait d'avoir de l'argent que l'on investit pour de la production de semences, qui est distribué gratuitement dans les pays du tiers-monde. Et par exemple, en 2016, nous avons envoyé 450 colis dans différents pays du tiers-monde, en Afrique, en Amérique du Sud, en Asie, en Amérique centrale, etc., qui sont des colis de semences gratuites qui sont envoyés aux communautés rurales des pays du tiers-monde les plus pauvres. Το ότι έχουν 12.000 μέλη και ότι εμπορεύονται επίσης στην Ευρώπη τους επιτρέπει να έχουν και μια παραγωγή την οποία στέλνουν σε διάφορες χώρες που έχουν ανάγκη, όπως στην Αφρική, στην Νότια Αμερική, στην Ασία και στην Δυτική Αμερική. Το 2016 στείλαν 450 κούτες με σπόρους προς αυτές τις κατευθύνσεις. Γιατί έχει και ένα κοινωνικό, η οργάνωση έχει και ένα κοινωνικό πρόσωπο πολύ έντονο. Τώρα που υπάρχει οικονομική κρίση στην Ευρώπη και γενικότερα σε όλο τον πλανήτη, νιώθει ότι έχει αλλάξει κάποια κίνηση, υπάρχουν περισσότεροι άνθρωποι που ζητάνε ένα σπόρο στη Γαλλία? Est-ce que maintenant avec la crise, est-ce que tu sens qu'il y a plus de gens qui ont besoin de semences en France? Alors évidemment, les gens ont de plus en plus besoin de semences parce que, à cause de la crise économique, de plus en plus de gens commencent ou recommencent à faire des jardins familiaux.
Τώρα με την κρίση οι άνθρωποι αρχίζουν όλο και πιο πολύ να ζητάνε, να έχουν ανάγκη από σπόρους, διότι με την κρίση αρχίζουν όλο και πιο πολύ να κάνουν οικογενειακούς κήπους για να ζήσουν. Και θα θέλαμε να μας δώσεις και ένα μήνυμα για τους Έλληνες αγρότες. Si tu as un message pour le paysan grec. Bah, le message pour le paysan grec, c'est qu'à partir du moment où on pourrait développer en Grèce un réseau de producteurs de semences bio qui travaillent avec Cocopelli, le second avantage, c'est que par exemple Pelliti en tant qu'organisation pourrait commencer à commercialiser auprès des petits jardiniers ou auprès des tout petits paysans une production de semences qui serait produite par un réseau de producteurs professionnels ici. Donc cette création de réseau professionnel pourrait autant servir à Cocopelli parce qu'on a beaucoup de besoins que ici en Grèce pour les jardiniers locaux. Το μήνυμα που θέλει να πει είναι ότι η δημιουργία αυτού του δικτύου των επαγγελματιών βιοκαλλιεργητών για την σποροπαραγωγή δεν χρησιμεύει μόνο για το κοκοπελί που έχουν ανάγκη από σπόρους και τους χρειάζονται και μπορούν να τους πάρουν να τους αγοράζουν από τους Έλληνες παραγωγούς, αλλά μπορεί και το πελίτη, εάν θέλει, να ασχοληθεί στην οργάνωση μιας εμπορευματοποίησης των σπόρων στην Ελλάδα, των παραδοσιακών σπόρων. C'est magnifique de voir le festival Pelliti qui rassemble des milliers de jardiniers qui repartent chacun avec quelques sachets gratuits. Mais ça serait aussi magnifique peut-être que Pelliti en tant qu'organisation puisse un jour dans le futur avoir son propre catalogue de semences comme Cocopelli en France. Είπε επίσης πριν ότι θα ήταν καλό για να πουλάει στους μικρούς οικογενειακούς κήπους, δηλαδή στους ερασιτέχνες κήπουρους. Επίσης λέει θα είναι πολύ ωραίο στην γιορτή του Πελίτη, όπως έρχονται όλοι και ανταλλάσσουν και όλα αυτά, να υπάρχει και ένα κουτί με τους σπόρους του Πελίτη που έχει εδώ πέρα και μπορεί να χρησιμοποιηθούν για αυτούς τους μικρούς οικογενειακούς κήπους. Να έχουν και ένα κατάλογο. Να έχουν ένα κατάλογο. Όπως έχει το Κοκοπελί, ένα κατάλογο σπόρων που πουλάει στους μικρούς οικογενειακούς κήπους. Et donc, générer en fait un réseau de producteurs de semences bio ici en Grèce, c'est aussi pousser les paysans à essayer nos variétés en pollinisation ouverte pour petit à petit eux-mêmes abandonner les hybrides fins et repartir vers une autonomie semencière. Επίσης, έτσι με αυτόν τον τρόπο είναι οι βιολογικοί καλλιεργητές μπορούν με τη χρήση σπόρων ανοιχτής επικονίασης να δουν ότι μπορεί σιγά σιγά να σπρώξουν την παραγωγή τους προς τα εκεί. Ωραία. Το 2014 ξεκινήσαμε από εδώ το Διεθνές Καραβάνι Αλληλεγγύης για τους σπόρους. Φτάσαμε στο Λεμάνς Νταζίλ. Σήμερα ο Ντομινίκ είναι εδώ και νιώθω ότι κλείνει ένας κύκλος, αλλά από την άλλη μεριά νιώθω ότι ανοίγει και μια καινούργια συνεργασία με την παρουσία του Ντομινίκ, αλλά και του Λιούτη που είναι ο διευθυντής στο Κοκοπελί στη Γαλλία και τους ευχαριστώ πάρα πολύ που βρέθηκαν εδώ. Το 2014. En 2014, il a commencé le voyage avec la caravane jusqu'à Cocopelli et aujourd'hui ça ferme un cycle de ça, mais ça peut être aussi le début d'un nouveau cycle, de nouvelles coopérations avec le Cocopelli. C'est ce que nous on espère, hein, c'est que vous avez un réseau déjà ici qui est bien constitué. Et si effectivement vous pouviez passer à un niveau supérieur, à savoir que c'est très bien de donner et d'échanger des semences, mais on voit bien qu'il y a des limites. Dès qu'on a un catalogue commercial qui permet de commercialiser des centaines de variétés, l'accès au public devient énorme. Αυτό νομίζει και αυτός και νομίζει ότι πρέπει να περάσει το πελίτη σε ένα επίπεδο πιο υψηλό. Και είναι ωραίο το πράγμα, η ανταλλαγή των σπόρων κλπ. Αλλά είναι καλό να υπάρχει και ένας κατάλογος εμπορευματοποιήσιμων σπόρων για τους μικρούς, για τους ερασιτέχνες κηφουρούς, που μπορεί ο άλλος να επιλέγει και
Voilà. Ok. Merci beaucoup. Il joue de la flûte et il a des antennes. Et donc pour la flûte, pour nous, c'est un symbole mystique et spirituel. Il insuffle le souffle spirituel dans les semences qu'il sème et qui sont dans sa bosse, qui est un sac de semences. Λοιπόν, είναι σε πολλές, στην Λατινική Αμερική, από ό,τι κατάλαβα, σε πολλά βραχογραφίες βρίσκεται αυτός ο τύπος, ο οποίος έχει μία καμπούρα με ένα σάκο γεμάτο με σπόρους. Έχει αντένες για να επικοινωνεί με τον ουρανό, επικοινωνεί και με τη γη, με το φλάουτο, και είναι συμβολικό και μυστικιστικό για τη σχέση ανθρώπων με τη γη, τον ουρανό και τους σπόρους. Et chez les Amérindiens, Cucupeli, c'est non seulement le symbole de vie, mais c'est le trickster. Trickster, en français on dit tricheur, mais c'est pas la même chose. Trickster, ça veut dire c'est le troubadour, c'est le dissident, c'est l'hérétique. Il y a plein d'histoires sexuelles autour de Cocopelli. C'est le troublion. Στον Ινδιάνικο κόσμο για το κοκοπελί, που είναι ένας χαρακτήρας λίγο έξω από την κοινωνία, λίγο ερετικός, λίγο διαφορετικός, με φοβερή φαντασία. Τραβαδούρος, μουσικός, λίγο έξω από το σύστημα. C'est l'hérétique. Ναι, είναι ο ερετικός.